Teratai cinta dari keluarga besar yang turut hadir pada kesempatan yang berbahagia ini. Dan kami silakan kepada rombongan keluarga besar calon mempelai pria. Aja di kampungan gua. Nggak tahu emang juragan gua lagi ada acara. Sampang sempeng. Temu bang dalam sampai. Siapa itu di samping? Nih, ayo sama rombongan besan, calon besan baru sampai. Oh, abang beserta calon besan baru pada sampai. Betul bang. Bang jalan-jalan ke Buana, pulangnya beli lemari. Ini rombongan dari mana mau kemana? Ada maksud dan tujuan apa, bang, datang kemari? Oh, abang bertanya maksud tujuan saya datang kemari. Udah pasti ditanya, bang. Dulu, aneh juragan. Tanya. Bang Agam, Bang Agam mau jelasin apa saya yang jelasin? Abang aja. Yang mau nikah siapa? Weh, lu udah dibayar full. Pakai dibacain lagi lu. Gua mau urusannya sama Bang Nopal. Jadi abang bertanya, Lah iya. kalau kata Bang Agam, Hah? Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam, Hah? Nih, Bang Agam nggak mungkin dia datang kemari. Oh, lantaran perempuan jadi pada kemari. Betul. Bang, burung nuri terbang di atas awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Nah, terus? Kemari lantaran perempuan, emang di kampungan abang gak ada yang cakep? Saya Oh, lihat tuh, eh. lihat, eh. Nah, iya. Buset. Mata dia mah kocokan. Mantan saya Malu, semua. eh. Malu kena matahari. Rengan matanya. Lantaran perempuan. Bang, Nah, burung nuri jangan ditangkap. Iya. Kalau ditangkap ntar dia mati. Nah, terus? Di kampung saya bukan gak ada perempuan yang cakep. Ah. Cuma ini perempuan kata Bang Agam udah nyangkut di hati. Itu perempuan. Iya. Lope-lope. Iya. Bang, perempuan di sini banyak. Siapa namanya? Nah, iya. Ya, Apa sih? Perempuan semua. Weh, kita mau bukan pacarnya. Dulu kita tanya. Wadon siapa namanya? Paras. Paras. Hah? Paras. Iya waras ya. Saya waras budak. Paras. Oh, Paras. Kirain waras. Bang, Paras di sini ada tiga. Ayo. Lah, banyak. No, yang bedain amal namanya Paras. Oh, Paras sono. Paras di depan. Terus Yang dagang lo di pasar Kebon Jahe, Paras namanya. Paras juga. Paras yang mana? Ada bintinya, binti siapa? Takut salah doang. Ada paras lagi ya tukang uduk kali. Lah iya, pokoknya ada banyak di sini. Ada bintinya, bang. Paras anak Kebon Jahe. Bukan. Ayo. Ya, Paras ada bintinya. Weh, tukang uduk kali Ki. Salah gang kali, salah gang. Dulu gua nanya sama juragan gua. Salah gang aja. Ayo. Faras Putri Firdaus binti Iskandar. Betul. Rp2 juta. Ada dapat 2 juta rupiah. Aduh. Oh, Paras yang itu. Iya. Bang, kagak salah abang beli lemari, cuman sayang kagak ada kuncinya. Nah, terus kagak salah abang datang kemari, cuman yang Paras sudah ada yang punya. Lu pengen tahu nih. Pengen tahu siapa yang punya? Siapa? Nih. Gua mantannya, Bang. Oh, ini mantannya. Mantan. Bang, kagak terima kalau Paras pacaran sama Bang Agam. Weh, kagak gua terima, Bang. Pakai kacamata dulu. Eh, mantan. Asal abang tahu nih, siang dibonceng sama dia, malam dibonceng sama dia, pagi dia mulu. Lu bener-bener masih jadi pacarnya? Masih. Hah? Bener apa? Pokoknya sama dia mulu dah tiap hari. Dia pacarnya beneran? Tukang ojeknya apa? Tukang ojeknya. Woi, woi, aplikasi matiin. Ayo, udah ada yang punya mana? Dia yang punya udah. Punya. Bagaimana Bang Agam? Jadi enggak? Jadi, tuh kalau kata Bang Agam, kerucuk kuburan Cina, kuburan Islam, biar Bang Agam yang hajiin. Ah. Biar kata harus ada yang punya, tetap Bang Agam bakal jadiin. Oh, Bang Paras bakal ngejadiin. Batunya habis, Ki. Lo, lo, lo. Ini baterainya habis. Batu, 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 batu. Baterainya habis, ganti. Weh, kabelnya kagak ada kabelnya. Emang ya Dora lagi aja. Kabelnya kagak ada. Gua biasanya ada kabelnya. Oh, jadi pengen ngejadiin? Iya. Pengen masuk? Betul. Bang, tusuk bukan sembarang tusuk, sekali tusuk kena uratnya. Abang masuk nggak sembarangan masuk, Bang, kudu penuhin dulu syarat-syaratnya. Jadi kalau mau perempuan yang dalam ada syaratnya. Ada syaratnya. Eh bang, ke pasar membeli limo jangan lupa sambal kecapnya. Nah, terus? Kalau itu yang abang mau, tolong sebut apa persyaratan. Oh, minta disebutin. Iya. Kagak ngerti mau ngejadiin. Jelas. Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Terus? Pasang kuping abang biar terang. Nih, ada pin saya punya palang pintu. Oh, jadi ada palang pintu. Ada palang pintunya, Bang. Kalau mau masuk, Iya. bagaimana bang? Dihadang sama palang pintu. Dobrak jangan. Dobrak. Buset, tuh saya mau didobrak lu. Nih, gue bilangin aja Bang ya, Bang Agam mah bukan sombong. Kemarin Bang Agam ngambil golok dari Cibatu, Lah terus? 3 hari 3 malam dia puasain. Iya. Baru kata di bang palang pintu, oh di Rawa Buaya, palang kereta aja patah-patahin. Mampus lu dipatah-patahin lu. Jagoan dia mah. Woi, jangan ngomongin kereta. Kemarin ada musibah. Tuh, Ah, palang kereta yang dari besi, Bukan, yang dari kayu. bukan. Lah terus yang dari Oh, yang kecil yang main ada tinju. Ayo, Ya pantas itu mah dia juga bisa. Bang, begini aja, sana laut, sini laut, ambil tali jadiin dadu. Terus? Di sana nyaut, di sini nyaut, mending aja nyok, jago kita diadu. Oh, kagak sabaran. Kagak sabaran, Bang. Eh bang, si pitung jago dahulu, kumis melintang tak ada berbulu. Terus? Kalau emang ini harus ngadu bukan jalan lu, jangan ngomong mulu. Jalan. Hah? Oh, penglaris. Gua kelarin. Lu harus saya bukan. Sini deh. Dulu. Jagoan gua dulu ya, buka kembangan mana weh? Lu. Oh, ini dia. Bos yang pentol korek. Tuh, gua kelarin tuh. Ayo dong. Tuh, saweran. Coba pengen lihat. Wes, lah, saweran lumayan. Tuh. Weh, dari kita, weh, batasin, weh. Dari. Weh, Buset. Kagak tanggung-tanggung. Ini aja gua pengen. belum berantem. Ayo dong. Eh, pakai mic. Weh, Bang Mija. Lalu, Ketengahan dikit. Nah. Ini nih, pakai ini nih. Weh, lu pencet, weh. Pencet. Pencet lagi, pencet lagi. Nah, Oke. Gong tahu namanya tahu, lu kudu tahu namanya kali Semarang, kalau kalian tahu namanya Dora, ini gua mainan. Oh, punya mainan. Coba gua pengen lihat. Weh, boleh kalau begitu tak. Iya, gua main, iya mainan. Ayo gua pengen lihat. Ayo. Awas. Oh. Coba lu minta aja gua yang mungutin. Oh, lu lihat tuh. Oh, lepas sih, lepas sih. Lepas itu mah. Iyalah, sama duit namanya. Pakai tunda. Eh, terus. Udah, kata dia, itu gitu aja. Ntar lu nyontek lu. Tadi kita mah. kalau banyak ke rumah. Oh, Gua permen, pulang, pulang, pulang. Balik nyariin, balik nyariin. Ada bapaknya noh. Tuh bang, baru pentilnya tuh. Oh, begitu. Iya. Udah bang, mana yang beneran? Hah? Yang beneran? Jadi lebih yang beneran. Lah iya. Nih, gua bawain jawara dari Tegal Alur. Oh ini. Ya. Ayo, Bang. Iya. Tiga. Oh yang begini nih ada lawan ini. Yuk. Nih, Aliando. Ini lawan saya. Iya, dia pakai duit. Awas jangan ajan. Kasih mic ajan dia, Bang. Berarti masih bergeser, masih cuma penonton lu bang? Iya bang. Buset. Hebat banget lu masang keras lu bang. Hah? Apa mau ngadain saya? Jelas dong. Mantap. Apa mau ngadain ponakan yang masuk duduk di bangku pelaminan? Wah, duduk pelaminan. Gua patahin. Apanya? Bangkunya. Iya. Hebat lu. Atuh jadi bangkunya lu patahin. Iya dong gua patahin. Kalau bangkunya lu patahin, gua tatakin ambal. Gua minum. Apanya? Ambalnya. Jadi ambalnya juga lu gong. Gua gong. Kalau gua tatakin kardus, gua jual ke Madura. Sampingnya. Dua. Ya. Lima iya. Lu sebenarnya jawara apa tukang tembek lu? Iya, bang itu masih belum sekali. Iya. Ih, Kita mah rutin nih. Satu rutin. Oke bang, di sana dong lo, di sini gong di tengah-tengah aja nikmatin. Oh, Emang lu ini hari kita buktiin. oh, lu rutin bang. Iya bang. Rupanya dia keras dia bang. Musrik, musrik. Mahal mic sama bayaran lo. Punya kemaluan. Kemampuan tau. Woi, woi, kejar-kejar bocah. Ayo. Kalau masih pakai juga, Bang. Iya, Bang. Tetap abang mengadang saya. Pasti, Bang. Langkah juga abang kagak kebakaran. Ya. Buset, penonton dihajar. Wah, penonton dihajar. Wah, enggak. Aduh, pemain gua keder. Wah, itu mah penonton. Pemain gua keder. Wah. Buset. Woi, jangan jangan jangan. Matahari ngapa pindah di mari? Buset. Woi, ini jagoan lu. Hah? Bang, jagoan lu. Iya. Buset, otak-otak yang kan kiri. Apa? Malah botak aku tahu diri. Woi, itu pimpinan. Woi, otak-otak kayak gini nih. Pakai buku Belanda. Yang malah gue botak tahu diri. Muka gue kayak Wiado. Lumayan gue menang. Ayo lanjutin. Penonton dihajar, eder jago gua. Tahu dulu. Oh. Tenang. Pimpinan keset masih dihajar juga. Ayo Lu balik. kan nyolotin dia mah. Awas. Oh, Eh, rasanya yang salah mulu. iya. Aco, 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 aco. Aco kayaknya aco. Woi, woi, gua bisa kakinya. Bang, kenain palanya kalau bisa, Bang. Tuh, weh, jauhin, jauhin. Temen gua ya. Bang, Woi, lari juragan gua. Cek. Juragan lu mana? Iya ya. Ayo, weh. Buset, jangan salah mulu ya. Ah, iya. Tuh, gue bingung tadi. Udah tenang, woi, udah tenang aja 2000 asal rutin. Gua kata juga apa? Ah, weh, Salah. Oh. Oh, gue nyawer. Tuh, liatin. Woi, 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 woi. Gua mau merahan. Lah, iya. Bang, lah, iya, Bang. Eh, Woi, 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 woi. maluin lah kita lelaki nih. Woi, woi, gua mau pecinya dua, gua mau satu. Oh, ya, 75 tuh. Aduh. Tenang, kan gua masih ngerokok. Oh, nggak mau duit. Bukan. Banyak ada. Wah, weh, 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 weh. Salah, weh, apa dulu ini? Udah mau main bacok Aku udah aja. ikhlas lu aja. Eh, bangun, bangun, bangun. Malu-maluin aja lu, eh, bangun. Eh, bangun, bangun. Siapa juga yang ngarang-ngarangin gua berani. Temen lu ini. Ayo sini, Bang. Pakai kele lu udah situ. Bagaimana? Hah? Weh, tenang, Bang, masih ada. Hah? Masih ada. Apa? Lah ini belum. Oh, lu belum. Ayo, mana lawan saya? Eh, Eh, masih ada aku. Oh, saya aku. Wah, ini agak dikit. Aku, kamu. Ah, masih ada inyong. Woi, kamu. Jawara lu salah bawa. Oh, abang. Hah? Mau masuk? mau masuk gua. Mau ngalang-ngalangin? Bang, kalau gua bilang jalan-jalan ke Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Daripada niat lu kagak kesampean, lu pilih mati apa mendingan lu batalin? Gua batal aja, berani mati. Ayo. Weh, udah dibayar tuh. Bayar. Iya, ntar udah. No, juragan tadi lagi ngerokok. Yang wih. Iya, pokoknya pahanya gatel. Udah tenang-tenang aja saudara mah. Ayo. Bang Pur Kremung kayu jati yang di papan di bekas. Lu kalau mau mati gampang. Buset, gua digamparin gak ngasong-ngasong. Gamparin aja, emaknya nggak ada ini udah. Bang, begini aja pok ame-ame belalang kupu-kupu. Yuk, tepuk tangan biar ame dua jago mau diadu. Woi. Apaan lu? Ada yang nyawe. Bayangan lu. Tuh, tenang. Tuh, dulu Pak jadi injak. Oke, 20.000 main lu. Ah. Ayo. Kayaknya lu capek banget, Bang. Minum lah. Nyampe minum dulu. Saya malu ngambil dari belah sono. Minum jangan dipetrol. Minum beneran. Nih, ditandain nih. Iya ya. Dari sono. Iya, harus juragan deh, ini juragan gua. Ini rombongan sono. Gua nyomotnya malu jadi. Takut aus, takut aus. Toko udah dua kali. Aku belum mandi dia. Ayo. Lanjut. Musik. Balas, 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 balas. Apa? Apa? Cek, apa nih? Apa? Buset. Gigit dia kan gua. Belum makan. Gua parahnya jangan begitu, kagak gua lo kagak jengkol orang mah. Juragan gua malu. eh. Basis gua. Lu apa itu? Enak kan? Udah. Jangan, jangan. Buset. Bocahnya masih halus, bocahnya. Jangan, jangan. Aduh, Baru satu-satu. Satu-satu ya? Satu-satu. Aduh, Bang Agam, Alan kata juga baru seri satu-satu. Ini Bang Agam yang turun, orang mau yang nikah ya. Saya yang turun apa? Buset. Wah, kita lain diandelin mulu. Ayo. Hah? Masih pengen tetap mau masuk. Lah udah pasti. Malu kemarin pulang lagi mah. Mana selengkahan doang lagi. Oh, jadi abang belum turun. Hah? Pengen turun. Ya mau nggak mau. Lah, Ini sama. lawannya nih. Biarin bang. Gua biarin. Pakai mic. Gua biarin. Iya, Bang. Emang balas dendam. AR ya. Udah jangan banyak cerita, ayo. Hah? Temen gua udah menang, temen lu udah menang. Ini pembuktian siapa yang kalah. Oh jadi begitu. Bang nih gue bilangin ya. Nih golok gua asli suat. Gua taruh di peti tiket kalah. Ini hari kalau rombongan lu kagak kasih lu, gua bakal mati di mari besok pagi kalian lawan. Bang dibilang durkit, mendingan abang mundur sedikit. Sembarangan gue dikata mundur. Bang mundur ke belakang maju ke depan kan artinya gue mundur. Oh abang berkeras. Ya udah Kalau pasti. begitu masuk aja. alah gampang amat. Bayar, berantem, gantian. Makanya gua berkeras. Gua mau full. Gua mau Ayo. Ayo, Ayo. Ho! Hoi! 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 Woi, woi, juragan gua. Lah gua dari sini. Eh, kagak bisa bangun dia ini. Taruh, taruh, taruh. Gua curang lu, keroyokan lu. Gua bangun nih. Kayak kesambet kagak mau bangun. Satam juga ikut ikutan. Bikin sama ikut juga kali ya. Diam. Lagi. Oh, abang pengen cari yang full. Kapan lagi mukul gua? Ayo, boleh. Buat, buat, wah. Buset. Weh, dulu. Lu mah beneran deh. Pasan gua lo. Latihan empel, latihan empel. Nih dengerin, lu diajarin. Lu pukul, Dulu sakit. dengerin, Ya. lu mukul. Gua pukul. Dia mandul. Tuh, Oh, di ditahan. tenang. Duit aja dipikirin. Ayo lagi coba. Ditahan. Tenang ngaji. Masa gua kalah mas derek. What? Go, go. Taruh, taruh, Biar gampang nih, kayaknya biar gampang. Dulu gua main golok, ini ribet. Lah iya. Gua pengen buka. Iya. Terus bisa? Ini potong. Potong. Jangan. Lu bukan nyari solusi. Lehernya, lehernya. Woi, woi. Coba nih, buka. Maju. Buka maju. Oh, tuh begitu. Ini begolok gua bilang. Golok gua mana? Golok, golok. Tuh, di nut. Mana golok? Nut. Bebek. Mana? Apa sih ketawa aja seneng bener. Kita masih cuma menghibur. Jangan lupa kalau pengen belajar, ke sono no. Mana ya? Ada udah alamatnya di bawah ini. Ada. Lah itu mah tempat penganuan. Loh. Yang benar Pak Oh, dah berantem bener. Lu jangan yang apa ketawa gua tabokin lu. Kasih minum dulu apa itu? Kasih minum. Ayo beneran. Biarin. Mana gua? Awas. Pikiran deh, golok deh. Minum dulu, minum haus pokoknya. Beneran ini mah beneran. Iya bener haus. Weh, no, no. No, sono, sono. Emaknya manggil lagi berantem, emaknya manggil. Dulu gua minum dulu haus. Ngap lu. Udah. Oh. Wes, wes, wes. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Udah biarin lah. Hah? Ada pesan terakhir nggak? Ada. Apa tuh? Bilangin sama emak kita. Kenapa? Nasi yang di meja jangan dimakan. Bekas kucing. Tunggu napas dulu. Iya. Udah berantem juga, berantem juga. Justru ngap. Weh, oh, kenapa ini dia? Oh, celeng. Weh, itu mau pindah itu segegem. Biasaan tuh. Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada tambahin lagi lah. Lah iya. Weh, weh, weh. Lu nggak boleh ngerokok masih kecil. Weh, katanya ya ikan mujair kena palu, pakai berlayar naik traktor. Yang nyawer jangan malu-malu, bantuin saya buat bayar motor. Jangan ngomongin motor, gua mah mobil. Emang masih cicilan bang? Jadi gimana? Iya dah bang, iya dah bang. Ngaku kele dah bang. Aduh. Sekarang begini bang. Mangga bukan sembarang mangga, ambil satu tolong. Makasih, petikin. makasih. Wah, kami bangga bukan sembarang bangga. Kamu yang model begini bang yang saya lagi harap-harap. Itu udah boleh masuk, Bang. Tiga, dua, satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Siramin mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Lu peci dan buka ya. Ya, gua lupa. Lupa aja ngomong mulu. Ulang. Oke. Lu jangan kali-kali Ki. Ayo. Satu, dua, lu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sanggar Sirabin mengucapkan kepada pasangan Bang Agam dan Neng Paras, semoga menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah dan warohmah. Amin. Habis ini kalau nggak salah habis Selasa ya? Iya. Iya. Hari ini jadi pengantin. Kita malam Baru berasa. baru berasa. Au. Ada lagi. Neng siapa? Neng Paras. Neng Para ada pantun untukmu dari abang. Hah? Neng Paras. Neng Paras, Iya. ada pantun untukmu. Iya. Ya. Ke pasar beli ikan belanak. Cakep. Pulangnya mampir ke Kuitang. Kalau pengen cepet-cepet punya anak, sering-sering tidur celentang. Nah iya, kalau tengkurap mah ribet. Udah begitu aja. Begitu aja. Ya demikian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi.